E friends, e, e, ko mo se kala faiga palota le la koe fai. Ki ofo i kukaniga e fai lalā kukaniga le malosi le kou fai kakala. Ua kou le o lelei vaai kou whāngau. O le faigamalo mua nei e ese le makaukia. E vevesi le faiga palota au laku le falemai agafi lale. Kua e pepe a lifi e le o ngai le o le tagata makutua a lele tau fai vevesi solo le faigamalo. Ae le o e vaai falelei lifi po a mea o moto o lifi la. Nale, ngale takoso ngai lou makutua wheelchair. Ae le ngale vevesi le faigamalo i nei palota. Ua muliga le vevesi o Amerika ma atunuu o la e kele a o tatou nei Samoa si nei tama'i fasimenti. E ka vaai o kou vaai mo le tama'i fasimonti. E lele kau fai vevesi solo. Ae le o e vaai lifi la le pepe falemai. E aoga le faiga palota le la sui o le aso 21 le la koe fai o au le gasegi le la mafua ona koe fai le faiga palota. A e aoga foi le mea lea na tupu e fai ma luitau i tatou i tagata. E i ai le faiga palota na ou alu i Apia, a matou le saofai mai ia le ofisa i le isi pito, e saofai atu outou, kuse e stay here matou ia i le isi pito, matou ia komiti, a ua au na komiti le matou sui. O le mea lea e tupu, e ese lou igoa lea e alu i le i le faiga palota, a lea i le lola. Ese lou igoa e te vaai atu loa i le kenge, a ia o le isi la maitaʻi na. Na ona vaai atu o le tama o le ofisa lea saofai mai le isi pito. Galo le igoa lea i le o le palota, lea i le lola palota, ae alu tau lona igoa palagi, ua fia igoa palagi. Ia gale, o JR le igoa na alu atu tau i o na vaai atu i le tama lea saofai mai o. Alu alu le taimi o lea alu le taimi. Ae sue atu i le palota, ia gale. Misi JR o pau fai. Ia soso. Soso aku loa ma le isi au kamaga ola. Le au lelei o le kenge le ofisa le saofai mai o. Ana ko o anga vaai ko lo lau kama le o le kenge le saofai mai soli. Ko malo ko ia o le suafa. Ne o raft ia ia sue sue le kenge le ingoa raft. E le maua fongo mai lo ia makou lau komiti a. Sole ai sue aku lau lola. E lo raft le alu ai. O le alu ia ai mea mafu. Ana ku le si au kamaga. O JR, ae sue aku o Fakuesi. Kākou, fesoasoani komiti. Leaga o mākou, e le faigata le ride alu mākou. That's my stay here for komiti. E le faigofie mākou le absent le alu i mākou. O le one, o le one le avatu muamua, ko mamana ma le upu le one. O le one. E maua mai le upu le good morning ma le ai valea. Ua muliga alii le vevesi. O le faiga palo. Sa waki o. Ia ngane, e misi ana ingoa e ke kua ai Fakuesi mai. Ai mea mafu. O aka i lau kama. Aua le fia ingoa palangi. Aua le vai kula o. Au le lei tenga ofisa ma kama ofisa. Ka mo fai e fia o le ingoa palangi. Alu le ingoa sao nga fai ingoa oe lo ka mama lo kinga. A sau o Fakuesi, a sau o Fakuulu, a sau o Fakukoko. Alu le ngā, aua ki. Le fōringa i. Sue mai oe ngā e mauro nguku lalo le koko ki o.